ahemku Ranbir Hanse alang li ahem nili tum chini ne nona mat nili tum ahem chini ne sita nili tum ahin pen alang li pantang kipu jia thai ta ve la pen kedam tang an alang nili tum alang li pantang kaci urta ve tang kaci puta ve tang kaci punang jia lam sita me ave sita kedam tang a video lang li isia video kamonai pen komat ni a media person pen alang li pene ning samseda da masih alang li hala pansi ke boy puselang li lam klar ga chipi sita alang li lam kaning je bang ke phar thek thelu ne madang de kaning je tong ke thek thelu ne sita alang li ke most highly educated and intelligent person puselang li amina mat ke chipu tola tan ni tum nali panang bisas lo sita nang li hala ke phar thek lo ne mate kaning je binong lo ne all over Karbiang long media a reporter do anaphan nang li ke nilitum nangli par respect nang pinangji boleh nilitum non press bitang hang kali ma press meet kang ni kali nangli respect nang ki PG lage nangli ning ke hang nangli nang pingtung polotang te nangli pipo ingtung te polage nangli lam lo lapen Karbiang long arat bang respect PG pipe halake bang ani anutin aning sia kapre asini tum dak nangli panang ki pudunji nang ki puji nangli pan respect nang pino nang pi nang ne pule nilitum press meet kang ni kali sita nilitum ning duga bangke nangli all over Karbiang long reporter aphan kapin rem lapen lampar ganing dia joni si nilitum cicak ne lapen char junuda nangli phan le nang pu pusita no nilitum nangli nang curi repin pen nilitum kupine Karbi content aphan junuda ningje polutang te nangli ta thurvek ko lapen nangli lamklar tipilo tumi lamklar ga tipi gela ka nilitum manake therong nilitum non press meet kang ni ge nangli phananga ther ta kali lasi nang lagi pu bangke upai na pai munili FIR pidam data hai FIR ki pi hormu ke nang li del ke the kali lapen non nili tum chingwai bomlo nang li phan ke nang li video ke selam long nili tum thang nang chu chudun khorove thang nang churia ve nang li nili tum la an nang ye condemn la an lampar kan nje la soteng lo pote nang li phan ke nili tum pasta soita kes nampa bon unjong se hok pulo tang te lapen non mat at present nili tum chingwai bomlo lapen nangli phan kes nang PG ke niltum personnel ang pipe all over Karbiang long all mi do ana reporter ching room si nangli pu thak la pu song si lam hoi nang PG nangli charting cheto rock anangli mu la ke nangli ning chiru re pulo tang te la ke nangli prang si khopo nilitum manang theri nili duty nilitum cheklem lo la pe nilitum pupe je kaddo ko ve mel lab lo nilitum chi pupe komat ne do hala panang li nang li puwer no lapen nilihin pen isi lam klal ke pidung kang tunggel han lo non labang so Karbi content o video ke monai lo ong dung ladang nilitum cinilor amuni tadu comment ki pidun nilitum directly jong dak pola ke APHLC pula regional political party ki claim abang piatum penang an comment ki junno ki piatum do lapen be kapre political party atum lason pidunde lapen theklong le nilitum political wing kali lapen political pen nilitum ka cerap thang tabe nilitum ke middle sidu nangli tum yong sinang hang pulutang te nilitum wangko komane yong sinang hang puten nilitum puputa nilitum ke angbong sidu lasi laso alam ke chipo long komat ni party alam hoi ka pawang ye phan lada ke lam nang monai dun ignang ni lapen isia bangke ason tinalong sida kedam tang MLA aga bidasing ingleng a video ka viral apu thapen penang an Karbiang long media phan mane ka padaun je aning hang atum du thek seratum kali entalata lapen news lang veratum ke nang tok dunde la arta ke komatum lapen matha thek the tum si lahaya comment ke ketok lasi monili Karbiang long rat lapen especially Karbi content ahem pu Ranbir Hanse phan nili tu mahin pen kipu ke lahen lo nangli news lang tha kedam tang bidasing ingleng MLA alang li video ka viral hu news pima pipema nangli news dam ra check dam tha lapen hala news ki lang le tumta lang le pin pen comment bang pidum tabri nil tum batai kon si ki pima ki pipema ke hala news long lelang damu a channel konani channel ki pipe da dota hai sita ong dung a channel ke bidasing ingleng
news ke pilo lapen pangdak lo lapen penang an news long ke padam lo kasi ong dung atum ladak mane advantage ang chu atum atum dopik komen long thek long teng pulo tang te kali galang la bida singleng kali galang bida singleng news lang no nangli tum karbing long live ma news 5 ma news fast ma b news ma karbing long today ma program la son si do hala dang nangli tum check dam pi ma pipe ma anle nangli tum komen along bang lo nili tuma ahin pen nangli phan nang chuning rila pen isi nangli phan nang ke ther putakali lapen nangli phan nang ki pudun tot putakali nili tum nangli phan nang ke ther ya kam ase ave lapen nili tum ke ther tum takali nangli phan nang ki putot ya tum takali sitan nangli ke chok chedet ak jok si nangli kaduk ave phan patti pon pruya joini si nili tum ke chak no dak lapen nangli personally puwang hala le belek alam personally nang pu wong hala le belek lam non ke nang li social media long pache thang plupen all over kar beng long phan ke pamang huji pu kabor i long la so long bang nil tum kanai condemn bang ke nili tum nang li phan sita mini tum nang condemn lo la pen nang li nang ke ther ke nili tum ke ferere la pen nang li patumi lang la so video ke klang je FIR pide thai pu pinon sita nili tum nang li phan la pu son se FIR nang piji nang li nili tum all kar benglong media chelang paksi nang li puthak la poson si FIR nang piji nang li jeta warnu dagi nili tum nang li tumi ki pu FIR nang piji pu mati nang li ke lam dia ke cho hang ya lam ke helo lo nang ke ther tu aja nili tum hang ke nang ther nang ke ther pe nili tum therri nili tum duty pi ma nili tum ke claim nang nili tum chi chini lapen FIR nang pi pu la ke nang li ning ke ha pen chetong si pini tong sekot nang li tumhan nang hang pen lam the nang paklang na pulo non malom nini thom pen ke viral mate hur ke chudut alam the ranvir hanse karbi content amalik alangli nili tumban ferangke atumaban karbiang long ferangke ke kaddu ko bandani respect pipi man pipi piun pidorde hala so kipu alam the sini itu men ferangke athengnu wangnang koklo lapen nilitum alang lipan thang chu phudunde kumane alang li personally kache phudu kok tai kumane alang li pen asapo kache tonte do kok tai hala solong puti nangli ranvir hanse karbi konte namali nangli doan karbiang long ferangke pham patipon pruike nangli ta kicok chelu ate nangli sipu nangli ta high educated menit pudi highly educated menit pusi jipu lape nangli ke mass and communication do pusi jipu pudi nangli ko son ng charli dunrong nili tu manang tanta ko son ng charli dunrong si nili tu ban karbiang long media doan manapa tipon pruilo pini karbiang long mass and communication ke apensi al PhD kuridum dulu pini rong para sanghodo pini terona sanghodo pini komane tum non charli bom hala tuman ko pilo nang ligi matha lang plot loma mate nang li mek eglong le det manang li pini ke thek ser bhari award ke long tum do hala tuman ko pilo nang ligi matha nang li kupi ke mata se karbiang long a media tuman an ke lang plot pik putong ji pulma lapen te isialam the nang li kipu karbiang long media ke mitrik ta pass pe andar mitrik tum si claim har secondary pass pe tum BA pass pe tum si claim acha nangli la ane ke theklo nangli chini ma do ma theklo ma je kar da media lo nge claim tum ke BA pass wek ni har secondary pass wek ni laben mass communication do wek ni pugunane ke tok kuduma nangli ko kupido ma tal nangli jom ke thek pi ka bang fulo bolote nangli hola matha ji bolo nangli ko pilo ka matha rong ke pini nile tum ke claim klelo mani tum nili tum manange jong ko pi nangli na jong ni poisa ki demand da do ko mane media tum ke godi media nili tum ko pilo ke claim nili tum pan nangjong da do ko mane poisa ki demand mote hola panamen e dong nangli paklang da ko nangli rap pan pati ponri nangli komane pan aning paduri ka kam claim ri nangli puda khai nahi
nang li amu ka sang ho nang li tum ke poisa ke demand laan pute oda dai pudaku nang li pen ke cepo komane channel si nang li long natok dun pute halapan pudaku nang li karbiang long reporter pan pakoi proin pruiri karbiang long reporter tum do clip kle pini karbiang long reporter tum cekloi Jonathan news represent lo pulote karbiang long upilo ing samri son man medejima nang litong doan news ta rigdam poma atau kono tanang lipaklang poma keso kiun pen cenglok kepo pe kili lo nang litong paklang ko nang litong adam pe atau kono nang litong arni sibak tok maje kumane keso kumane department kumane lason tu paklang duma kumane pan kirap lo an kumane pan kisung ke podun anu aho tak pan kewan tu nang liko ana paklang dulu nangli phani ni tum nang mata kimi sinang mata karbi konten tu kimi sena bang pulo karbi konten tu kang pu Ranbir Hanse ke kimi sena bang pulo sini tum hoklo amen heklo lo nangli long kan itu follow dun sitame nangli inut bahini ke chok chelong nangli hapu jong wedre si kadung we karbiang long arat pan pon prui lake nangli chok che nangli pantani tum karbiang long reporter do an pesi nangli pada condemn lape nili tum ta condemn nangli phanda nanglang klok ji nili tum ta pini karbiang long ato kano ke paklang nangiadim karbiang long pen kupima keron ke bak ke pacetangal adim karbiang long no koan ma develop adim ke paklang nang li tonga paklang ma la pente la Ranbir Hanse lo karbi konten lo Ranbir Hanse ke pusolo penangan karbi atum iditum karbi atum doan komen ki piadun tum nang li tum mat hapami si komen tok dun loma nang li tum chini pami si komen tok dun loma wa komen pidun loma je nitum contribution awe khai pantu pini nilitum perangke tum jong si claim pipe pote pini Ranbir Hanse tong nang claim poma pini Ranbir Hanse si nangli tum chohang lo pote nangli tum long Ranbir Hanse si news tang cover poma nangli tum Ranbir Hanse si content long nang dipon poma pini komane ke su pini komane ke so pini komane ke kile le kinma kile hala sopan ke paklang ko pilo Ranbir Hanse tong ke paklang nangli tum ta matha pamekatha je karbiang long reporter tum pinangana tum ke godi media pasal tum mata kono talak nangli tum jong ite jong dak no nangli tum bangban pati pon fruiri lapen komen ke to tum nangli tum bangban pati ponri nangli tum mata pameka tu nangli tum joine si nili tum da kere nangli tum joine si nili tum news ke clear pulote nangli tum manang paklang di pede tuma nangli tum manang khan di pede tuma nangli tum manang pali di pede tuma lasi nangli tum ta matha pamekale komentok dunoi matha pamekale nangli tum ada dalam dita pudunoi nili tum media tum pini all karbiang longa media tum mantan itum do klipo pini karbi konten betong nang rapuma komane kisung komane ke jahime komane jangre komane ke thek te komane akeng kelok komane akeng te kok hala tum ke paklang ke komalo ka paklang Ranbir Hanse tong paklang ma mate nili tum herang ke tum paklang lasi nangli Ranbir Hanse karbi konten amali prabjin pen karbiang longa media doan pan nangli dia cohang vek ning lape nangli nang heri nili tum ban jong sibo sondak pote nili tum ta FIR pinang kong po nang herere nili tum nang herere nili tum karbiang long doan media celang peti nangli phanta nili tum nangli nang kokpu nang chini nang kokpu lasi kado kawe karbiang long solang dora doan ban nilitum isi chuning ridulo nilitum unan ke nilitum khai panang claim pilo karbi a society pamisenang kunitum claim pi borilu komane ke chokche komane ke lele komane pen ke chokche bangban pudun pen komane cho hangder hola tumani tuma pudun ge hola tum che powe nang tu doan perang ke ban pati ponri lasi nili kado gawe ban karbiang long solang dora doan lapen Ranbir Hanse pan dia cohang loiku alam the pusi dalam the ri chegno kewang dia son ke la awe det nang po pusi nili alang lipat klar tak menjongkol